បាទជំរាបសួរសាព័ត៌មានប្រជាជនយើងអំពីអិនរាល់ថ្ងៃសុខយើងមានកម្មវិធីមតិពលរដ្ឋកម្មវិធីមតិពលរដ្ឋនេះគឺជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងទូទៅចូលនិយាយព័ត៌មានពិតរិះគន់ស្ថាបនាឬក៏កោតសរសើរដល់សមត្ថភាពរបស់អាជ្ញាធរដែលកសាងអភិវឌ្ឍឬក៏រៀបចំអ្វីអញ្ចឹងការចូលនិយាយព័ត៌មានគឺសុំតែព័ត៌មានពិតឬការផ្ដល់ព័ត៌មានសុំតែ ព័ត៌មានពិតកម្មវិធីមតិពលរដ្ឋនេះជារៀងរាល់សប្តាហ៍គឺយើងមានអាជីវកម្មចំនួនបីឧបត្ថម្ភកម្មវិធីទីមួយគឺខេមរៈកសិដ្ឋានខេមរៈកសិដ្ឋាននេះគឺគាត់ធ្វើអាជីវកម្មចិញ្ចឹមគោលក្ខណៈធម្មជាតិបាទនៅខេត្តបាត់ដំបងបាទនៅខេត្តបាត់ដំបងគាត់ចិញ្ចឹមគោឲ្យស៊ីស្មៅលាយជាមួយស្រូវពោតសណ្តែក និងក្របធុញជាតិផ្សេងៗទៀតដើម្បីសាច់គោមានប្រូតេអ៊ីនឆ្ងាញ់បាទហើយសាច់គោមានសារធាតុរ៉ែដែលជួយទ្រទ្រង់សុខភាពរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងដែលប្រើប្រាស់សាច់គោខេមរៈកសិដ្ឋាននេះបាទក្រុមហ៊ុនមានទីតាំងលក់ដុំនិងរាយនៅផ្ទះលេខ34ផ្លូវបេតុងឃុំក្បាលដំរីសង្កាត់កាកាបខណ្ឌ36រាជធានីភ្នំពេញ ក្រុមហ៊ុនមានលេខទូរស័ព្ទ2 ខ្សែសម្រាប់ទំនាក់ទំនងទី1គឺ097 48 88 ទី2 93 093 91 99 99បាទលេខទូរស័ព្ទគាត់ស្រួលចាំចឹងចង់បានសេវាកម្មសាច់គោកសិដ្ឋានខេមរៈគឺតាក់ទងលេខទូរស័ព្ទ2ខ្សែខាងលើគឺ បានយកមកធ្វើជាអាហារហើយទ្រទ្រង់សុខភាពរបស់បងប៉អូនយើងដែលស្រឡាញ់សុខភាពបាទអាជីវកម្មទី2គឺទឹកសុទ្ធប្លូស៊ីទឹកសុទ្ធប្លូស៊ីផ្ដល់អត្ថប្រយោជន៍ជាច្រើនសម្រាប់អ្នកដែលមានវ័យចំណាស់បាទជួយជួសជុលសុខភាពរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលទ្រុឌទ្រោមឲ្យប្រសើរឡើងវិញមិនមែនជាថ្នាំពេទ្យទេប៉ុន្តែអាចជួយ បាទអាចជួយសុខភាពរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងដែលមានវ័យចំណាស់ឬក៏មានជំងឺរ៉ាំរ៉ៃនៅនោះគឺជួយកម្ចាត់ជាតិពុលនៅក្នុងកលៀនជួយទប់ស្កាត់ការឡើងអាស៊ីតជួយរំលាយអាហារនៅក្នុងកាពះពោះវៀនដែលយើងបរិភោគចូលទៅយើងខ្សោយកាពះពោះវៀនទឹកយើងក្រោយពីអាហារយើងដាក់ទឹកសុទ្ធទៅវាអាចជួយរំលាយអាហារនៅក្នុងកាពះពោះវៀនយើងបាទ ទឹកសុទ្ធប្លូស៊ីមានទីតាំងលក់ដុំនឹងរាយនៅផ្ទះលេខ107ផ្លូវលេខ127កម្ពុជាក្រោមសង្កាត់មិត្តភាពខណ្ឌ7មករារាជធានីភ្នំពេញក្រុមហ៊ុនអាជីវកម្មទឹកសុទ្ធមានលេខទូរស័ព្ទ2ខ្សែ087720 7725 8៨ 087720 2029 99 បាទទឹកសុទ្ធប្លូស៊ីនេះអាចជួយជួសជុលសុខភាពរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងដែលមានបញ្ហាបាទទី3យើងមានអាជីវកម្មអាវកកក្អមអាវកកក្អមគាត់ដាក់ស្តាយគាត់ស្រីលៀបចេរស៊ីស្រីលៀបចេរស៊ីនេះគាត់មានលក់អាវក្មេងអាវមនុស្សចាស់បាទបោះដុំនឹងរាយនៅទីតាំងជិតផ្សារឈូកមាសខណ្ឌ36រាជធានីភ្នំពេញស្រីលៀបកេស៊ីនេះមានសម្លៀកបំពាក់គ្រប់វ័យតែម្ដងបាទ ហើយរ៉ូបឈុតសម្លៀកបំពាក់សម្រាប់ក្មេងសម្រាប់មនុស្សចាស់បាទដែលមានលេខទូរស័ព្ទទំនាក់ទំនង 081 31 1533 គាត់ធ្វើអាជីវកម្មអាវកកក្អមនេះគាត់យកពីកន្លែងសិប្បកម្មឬក៏រោងចក្រសហគ្រាសមកផ្ទាល់ហើយមានតម្លៃលក់រាយក៏បោះដុំ គឺមានតម្លៃធូរថ្លៃបាទបើយើងទៅទិញនៅអ្នកលក់រាយវាថ្លៃតែបើយើងទិញតាមការឡាយរបស់គាត់ឬតាមលេខទូរស័ព្ទរបស់គាត់វាមានធូរថ្លៃអរគុណដែលអាជីវកម្មខេមរ៉ាកសិដ្ឋានអរគុណអាជីវកម្មទឹកសុទ្ធប្លូស៊ីអរគុណស្រីលៀបចេស៊ីលក់សម្លៀកបំពាក់ដែលបានជួយឧបត្ថម្ភកម្មវិធីមតិពលរដ្ឋរៀងរាល់ថ្ងៃសុខឥឡូវនេះយើងមានបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងនៅខេត្តសៀមរាប បាននៅខេត្តសៀមរាបគាត់ប្រកាសលក់ដីទំហំក្បាលដីនេះគឺ270ម៉ែត្របណ្ដោយជិត400ម៉ែត្រ
chọp phlâu 30 mét miền tất miền phlương rọt prơ nơi chất bà liên dân hoa co sang thamay nơi khai xìm riệp bà nơi phùm chăn hía không băng miền lía sọc xoài lơ khai xìm riệp quát miền lấy tu sắp bay sai tầm nẹ tầm nông bà đây quát sắp ngay ní quát phư sầm nông đùm nơi than xìm hẹp tình châm sắp nơi khăn nông hay nâng miền đâm xoài chẳng tí miền là bong miền ấy rối sát đầy riệp mà hay hay tầm lái thu thay đại tề tại sông tẹt tôm to là chỉ mùi quát mà chắc đây lâu tại mà đón bà đây quát nơi chết bà liên hoa on rạ chết hay khai xem riệp anh hạ cốt tới cái bông tại co sáng nắng nè hay anh hạ cốt tới chỉ bà liên hoa on rạ chết thông mùi mây đại co sáng nơi nội tì nút hay đây quát phải dịp pram của mùi bằng bơ cả lâu pì bà liên hoa nó tệ là vì miền pleasure mốc vì miền pleasure cao miền pleasure chủng hiền quạt nơi pleasure chủng hiền nắng bà hai chia bẩm bơ cả lôi bật dạng ngày hay lấy tu sạp tầm nẹt nón bà quạt miền bay sái sôn đập pram bẩm muối rồi pét buôn rồi pram sôn cao sấp pí bẩm muối rồi pét buôn rồi pram sôn cao sấp bẩm pí pét buôn pét pram pí rồi mà phai pí bà tẹt toàn quạt tới hay tầm lại thay thân ố dương ai đăng hai thà về thu thay rồi gọt dạng nào nó bằng tay phải cho bọn ấy cứ tìm xa đầy lý tam để dân đăng viên miên ca là bạn tích bằng tay nẹ đài quạt chi diêm ca thừa chi và cam đầy lô rồi gọt đầy chụp ca nơi than ấy nó cứ quạt nơi tại chi diêm đó đài tu bây giờ ngọc ngặt covid tìm xa đầy lý mà toàn là gọt quạt chi diêm này và ngay nay xa bọn miên phải chi chôn dương âm bị ăn miên lực rương bay dọc mòn để dây đầm bay cho rùm nông ca áp bị bọt dương khơi nhà sầm mặt phiệp đồ bò ai đom áp bị ban đây cả nhà ba đi cả đi nông pình lục chia diêm riệp chom pleasure chuyện lịch pi làng vinh pi spin là các bác nó cái đó là vùng bu prehner gì dương đăng hai chất một hai muốn cứ salary cả đi nông pình bàn bất để bốc sạch bình chốt ai đặt dân thông thông đặt sạch tròn cặp lời chuyện lịch pi vô rồi chắc nơi tay chặt bằng chữ ấy chứ à lời học xong mệt tụi bay chặt pin như của mình toàn pin mình đăng cái bàn tay chăn tẹt rồi bỏ ai đom áp ba nơi cả nhà ba đi cái này pin bàn bất đi bốc sạch nơi tam lời chuyện lịch pi pram của mùi tất cả lại luôn hay đặt dân chốt ai thừa chi và cam tròn cặp tiết tình tâm năng cá bất đi bốc sạch nơi tam bàn nói lời chuyện lịch pi đại bọn plan pleasure từ tiệm sòng việc pin và hai chỉ pin năm còn lò mốt xe lú chỉnh trang pleasure lẹ sạch chi là ở bà chỗ mà cái đá bị ai bằng co của thằng nào cho hay rồi dùng có plop bốc và chia bờ rót sập chẳng là chăn tẹo đó bò ai đom ai ban đây cái nào ba đi thì không pin lúc ban bật để bộ sạch người ta pleasure chỉ pin tiệm sòng hay ở lời đi dương khơi sẽ cam một phiếp rồi bà rót bà đi từ nơi phong bình bà chúng rung ao mình tây chúng điên mình đi xa thiên nạc ca đập những chuôn đi từ nơi phong bình thạc ca chúng mua ở nhà thô mù thán riếp trong chút chút pleasure làng vinh bà còn màn tháng ngày này cứ chút chút bàn trả lời hỏi bì bà người ấy là ông màu bì nạc ca bà khá nói là bà hẹn chìa hà sắp hề rồi hỏi ca chút chút lưng út cơ su mây làng vinh bà chú chôn hói quạt út cơ su thamay làng vinh ở lớn quạt cơ bông phứ nơi chùm hiên khẳng cơ phâu bì bà hẳn rí mọc đo bẹc đá phâu phâu ní bì bà hẳn rí ta đo bì nạc các bác nó bà hẹn chìa bây cơ lô thả dàng ngái buôn cơ lô tập bản năng tì hơi mặt đo lê bây cơ lô chìa mẹ chẳng ná ấy quạt chú chôn mặc hàng hói quạt út cơ su bàn bà hẹn chìa hà sắp hề rối mặc hàng chúng quạt từ đó spin các bạn khó quạt nâng từ lóc mà vinh mà khang khang lại tiết từ đó là vùng bút bây giờ gì và với đây dương khơi chăn tẹt robot salary từ ni phong ping để cập bung từ avi one ấy cứ sato robot bóng ôn bị chia bờ rót nơi tam song khang play chia lịch pi từ lò mò cứ hơi và bạn thôi từ nào rồi dồn đặc sạch chặt bị máu buôn chieng là nghĩ là hốt từ đó máu chết lư bàn chụp từ hưng ơn cóm bà lâm lang thẹt sạch nơi lơ pleasure rót dồn lương lương và mùi phẩm pleasure kêu banh sạch tranh pi pleasure thamien kịch tha bà lạ
con sơ rư mặt trái địch ca rư có bốc lực trong hôn tới thua ca nụ tê bà hơi mùi tiết nó cứ thông môn mệnh tên lưu tại mà đó bà hãy chỉ bí cho nam ngờ lõng mọc dưỡng khơi nhá lâu chạy ổng rai cao ní chạy ổng rai lớn ní lâu chuyện lịch bí khăn mệnh chế ní bà mình miên ca sẽ lưu tê tại bê đại thua chi cam sách bà hãy chỉ bí cho nam cứ sẽ lưu kháng bái kháng cao sư tèm sông bà hơi chỉnh trang phơi mùi chỉnh luôn có miên ca cực kích đòi xa sạch tới mà chạy tế quát ắt phải giàu sự nghiệp quát rồi mỗi quát còn mình kết cho ruộng sầm át bảy tháng quát mình xây ao bớ độc smile bà cái lại khác độc smile chia sẻ tia đây đây mình miên mà cha nơi tình tục chào sự nghiệp lúc đầu rồi có thừa chỉ cam ấy ngày cào nữa nè cứ cái chứ lời chỉ lịch pi dương mơ pi pi nạp các bác nó là hôn từ đó pi anh ấy cái lại na đây miên đây tè rư có sầm nong crom hôn rung chạ cái lòng mọc tục cháo cứ nơi mục năng cứ cực kịch này tăng cả lẽ đây sạch cả độc mai cả cháo sầm ram cả độc bri ấy ní ấy lời ní khơi nhờ anh nhà thọ riết thì ní phong bình anh nhà thọ khăn miên chì anh nhà thọ sầm cắt chạ ông rai crom nâng sầm cắt chạ ông rai lư chắp đa âm sầm ạt anh nam mai bại than rùm tàng ca chút chút lâu nâng chắc cơ su tàng song khang ấy lời ní à nhà thô miên chăn tàng ca phư lâu chết lịch bi chút chút lâu chết lịch bi ớt cơ su làng bình ta bong bà ôn bà chìa bà rọt mà chắc rùm nơi thàn mà chắc rùm hôn xa kri đại miên đầy nơi tam lâu chết lịch bi kết giang mạch ca chút chút lâu nâng ca chắc cơ su làng bình mình tích mơn xanh đồ la tì phải bây cả lâu ní ta bóng bóng bị chia bọt dương mình cho rùm nơi ta mình xa phải đây ta cầm một lũ bạch bạc chỉ trơn nẹ nà nè tôi có trời anh đi miên tay ở nhà thô tê bố bị chia bọt ai nơi chăm một tia ấy quạt xoay bê chẳng với cái kết bế quạt ai vừa mùi bì ấy chẳng đài bàn tay chỉ tu nè ti chỉ ca tôi có trời cư ở nhà thô mặt đây chìm niên rồi bọt xa la đi tình yêu bình nơi cầm một lũ nơi xâm át ở nam mai bài than nơi thuê đình trang phơi và nơi tam phơi chỉ lịch pí nơi ca riết trong sầm nắp thanh sa thiên nát lũ lư trình trang phơi phơi chỉ lịch pí của bạn ste hay lũ lư trình trang phơi nô cư nơi sầm cắt chạm rải trong khăn miền chi riết thì đi phùng bình mua là hết đấy lũ lư trình trang phơi bay buôn cả lại hay cọ ste ro là nghiêng đi đòi xa nơi miền rồng chặt bà đời xa nơi miền đồng chạm đòn trắng nẹt để lụa đâu aoi cam mà co cam ca rồi đi đồng chạm nó còn mình đang thì lụa ná còn lụa lơi chỉnh trạm này bàn tay à nhà thô smart cạnh cua tài điệp chom quạt ban chia phải trăm ban ca lụa đâu rồi bỏ quạt đi miền là sầm nạp nọp hơi chùm liếc trả ra cho tam phơi chỉ để pi đi bàn chống quạt khớp hơn à nhà thô sẵn cắt à nhà thô khăn cho riêng chom này nóm áo bóng ôn bị chưa bọt dương lũ đô ở miền sạp thô bằng tay đôi về chọc bố quát kết tay bị giáo bọc quát tì mong quát miền bê khlây nè lũ bê lệ cam mà co chanh thì rôn chạm máu cứ mong bay chiêng buôn phải em quát lũ giang chớn mong bằng bà dục chẳng quát mình kết cứ rương xe xả ra cho nè để thơ tìm nào mong buôn mong pram là nghiêng mong bằng mùi là nghiêng như thế hai quạt mình kết thật sống ảnh nào mày phải than thế quạt áng tái vô bà xì bị quạt hỏi chẳng dưỡng ở nhà thó trái tái mình chẳng nạc ca bà to bị quạt lụa đầu hói ban về nơi xa ảnh vì ọt mình xoay xa ảnh cho em vì mình bảo mang cả lấy nhu bà mình bảo mang cả lấy nhu xe lâu chết lịch bí chẳng nghe lơ mình xấu thì chẳng ra cao tầm đòn chẳng dưỡng sự không tha ở nhà thó sẵn cắt ở nhà thó khăn nâng chui riếp chom sẵn nạp nộp tam lâu chết lịch bí ở miền lạc nạc ổn xa chia dự bó là bó khá nhóm có đôi chiếc bóng ổn bởi chiếc bó rốt khlop bắt đầu mà tệ dự bó ta mà dạ xa bó miền bởi chiếc chôn dương âm bị ấn cua tài thả nhà thô sẵn cắt các cây lô bởi chiếc bó rốt sẵn sàng nào kia cao cho mũi bóng ổn bởi chiếc bó rốt quát màn xa gà rụt nhà thô khăn lúc áp ý ba nây cả nạ ba khăn miền chế chanh lì khách nai nôm đó là bóng ổn dương để lũ nơi ta mà chạm phần ประมาณ1 เมตร 1 เมตรกะละหรือก็ 2 เมตร 2 จิ๋งจามផ្លូវមក
không mau đam bay ở miền ca thuê tầm nào lưu trình trang phơi nâng ca chót mà tô tinh tầm ninh lưu trình trang phơi ở quạt thoi tư ở quạt thoi tư bờ sna cả lại nâng việc nhom pê nâng ở quạt bằng ria về anh tư đam bay sol phơi chẳng tinh nó có ba nổ máy đam bay ở nẹt đa tinh tầm ninh nâng cũng đa lưu phơi chốt mà tô lưu phơi đó là pê mau buôn cả la mau pram nẹt chân phơi ca pì ri thì ni phong pin tư khai cả đa vĩnh cứ xe ra cho hay bây giờ mò riệp cho mà rồi là thế ấy mạch thưa ấy chăm đã riệp cho mà qua đến đôi về chọn chẳng chẳng sông ao sờ là khăn trên cả đá này nón quạt mũi tới hay cầm nót ở bàn cho bà lúa prap thá cả này nón lực tỷ muối lực tỷ pí lực tỷ bấy cứ dọc xong và đẹp để lũ đâu anh ta phải tài quạt khai quạt là nhớ đây quạt cho rúa mày rúa bờ dương mình cho rúa mình ca vì vót và chia bờ rót nơi bờ co à na thập tay nông ca lũ đồ chọt ai lơ tình trạng phơi mình sắm ạt à na máy bả than mục tiêu cứ sala đi tận đi phong pin sala khăn sala sừng cắt hôm giang na co viêm mình sắm ạt lo bả sa ban đây bờ dương và chia bờ rót ta bờ nơi than mùi mùi mình cho rùm phơi chắc ông rai cao phơi chắc ông rai lư phơi chuyện lịch pi nè bờ sân na rót ba lít thì phong pinh mình trai chìm nén bẹp bòn miên mình trai mình ti sa thiên hạ cả miên mình trai bạ để than cho riệp chom chùm mũi ở nhà thô khăn ở nhà thô sừng cắt mặc hai pì đòn rư còn mặc đòn ngày trắng á ai sạch bờn trắng ot chơi mà mơ cho tam đây lâu thông thông để quát bọc bong chào mình toàn lũ đô tranh rư còn mình toàn sang song sầm nong ấy vừa chi và cam ấy cứ cực kích nè một đầy lô quạt cầm nô sầm ram cầm nô đầy độc smile độc pray hay là tam play chơi lịp pi play trả ra cho nhà thông nhà tôi lang cho ti krong ta không ai khai cả đa ti krong phong pin đi chơi phong pin này chẳng người dương chết đó chết đất biên là các bác nó mà bèn rìa bay cả lâu ấy dân cua đã riêng chọn mà bán xa bán nên chứ cả rì côn xa bản ná chôm chưa tha mần trái trơn mần trái trơn nơi không xa la rì tình yêu phong bình áp bí ba rôn trơn từ tuôn mần tục nơi tam khăn áp bí ba rôn trơn còn miên nẹ từ tuôn mần tục nơi tam sẵn cát còn miên xa mai chức trông bà xa sẵn cát trơn đài chấm si phẹt khai rọt nhằm phẹt khai rọt miên chăn tẹo đám bay cho rùm ca vì vọt là bỏ rì rọt hà vì bà thông còn là phơi chiếc lịch bì chẳng ngay phải bay cả lâu dương mình riêng trong bán xa át bán dương đó phơi gọp cả lâu rồi nà bán chưa bỏ rốt có trăm cái cho rùm thì bằng tay tiêm tiêm mình trai dùm niên chênh sạc đây này nó mới còn mình trai ở nhà thờ chênh sạc đây này nó mới còn có cho rùm ấy chưa bỏ rốt có trăm cái rốt chút bắp ấy bằng tay do cho bạn mà prao cho mối quạt cô ca do mà prao cho mối quạt nhóm này dây tập lập cao nhìn tịch và hai chia chết mà phê cho nam muốn cả nóng lúc cuộc chẩm rớn à bị ba khăn mình chế lúc tranh sẽ đây này nóm chạy cướp làm nơi than đằng ọ mà chắc làm nơi than tự tự tuốt khó tư mục tè hạt bọc luôn tiền khéo ca của la à chạy xa khuyên nó lưu cả lũ đô lưu trình trang của nó chống bắt cả đàn hồ tử vì anh đang thằng ngày nà khai nà cho năm nà bàn tay cả nóng lục của chùm ra nà áp bà khăn miền chê chồng trăm chết mà phê cho năm môn ở lấy áp bà khăn cao cao ní cua tại miền về thiên là ca đôi áp bà khăn môn đấy chứ ông bay ơi miền sập hoàn được hiếp nằm mày bại than cắt bằng thoi cá cọ xe ra cho ấy lấy rót ba xà lan đi từ nít phong pin bàn chua chua lấy chặt cả su play chỉ lịch pi hay bà mui tiết bom ôn về chưa bà đòn mình trâm tay mục tia dương lụ đầu tay mình men chả ăn tia thế tách thế đông đông này người ta play chỉ lịch pi sầm ru xà lan cho cùng lụ đo từng trái không tục giang tích mà mày tiếp pi sầm át ở nam mai bại than bà pi để dương chụp lụ đầu cho rùm cho mua ở nhà thò bà tí bay ca cháu xâm rám bóng phá ôn bà chìa bà rọt dưỡng trong mơ đôi chìa màn toàn tự tu hoa trời ca cháu xâm rám thì
ngôn mình tên đúng không nhé đại rư hết trải xâm ram nụ bà đã nên thong á có sang sai có rư hay ai chạc vô thong tại bà kết cứ đăng mà rồi phía rồi quạt chạc quạt chạc trên bị kết năng mỏ kê hả vây để con trong bán chia sách kê khả đá có đưa từ lũ cá con chạc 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 nó lư năng mỏ năng hai đại nó lư của một lũ hai crom hôn của một xâm ram mà vô có toán á xâm ram nó bị hô cho lũ xe lũ tu bị na nè ắt ai phải tu ở nhà thô thế nè bong ôn phải chưa bờ dương co mình khóc phần man đấy nè nó ngôn mình tên nè đây đào phần mồ phần ram hay biên mình chờ à tiếc đấy nè đào phần mồ phần ram phần tay đào xa à nhà thô mình tây bại than tam khăn thì mui là mui quạt mình ao rung nè nè ao rung quạt tới dương đăng à mau man quạt phần mồ phần ram quạt mò chặt vô phần ram rồi là nghĩ nó ao và thiền công phun rưỡi con mà cha tiếc chăm xong lệ tù sạp quát quát mình chưa bà rõ lấy bà rối miên tù sạp hờ cao xâm nẻ vậy chân mó ai lưu nâng tiết á mình tấm tù sạp miên Facebook tiết á chân xong lệ tù sạp quát tục ở nhà thô ọp rung quát quát rơ tư xâm ram na để quát vô từ lụ đô ba nô bàn tay cũng chặt kê cả đá hơi trao xâm ram nâng lại nâng cái đồng hôn kê miên chăn tẹ miền pi về lia và mẫu vô tới vì là ói sa đấy bọc thay một tiết tới mà cha te rư gò mà cha ti tăng bọc thay một tiết sa đấy tại bậc long hôn ăn miền pi về lia long ca và mẫu sầm ram rì và mẫu hơi mình miền ca bọc sầm an bởi dương đa tại chạy vô sầm bọc cái sầm bọc bao chấn bao chấn một te kiến giang mấy cái lại đặt sầm ram nó giang mấy chấn xong ở chỗ luôn phong nè đại rư trai nè nè đời rồi trai mình trái này bằng môi bằng bật tia này là tam pleasure chia lịch pi năng bà sông từ xa bậc mây sừng cát chạng rải cong chỉ môi mặt trời bãi than sừng cát chạng rải cong cho màu bị khăn đai mình đăng đấy cứ tam sơn ôm po rồi bò sla anh nụ chia lại hôn san chạng rải cong nick quạt ban một bật ti tăng trao sầm ram môi gần lại nơi sla này có cái nát cam ca sả lá có đôi chi ở nhà thô mình sơ giá ca này là o tê và giá ca này là o nơi chung vinh là bóng sả lá chia sẻ khẳng cao sả lá cứ khẳng lệch khẳng chương sả lá cứ khẳng chương ấy là bóng khẳng chương cứ play sang sắp mệt mình miên ca riêng trong ở bán sát bà tỷ đời xa mình miên lũ đấu mình bàn điệp chồng tại bởi lũ đấu trao là nhẹ nháy của miền này nơi khẳng cao là bóng sả lá có miên play tranh mũi này cứ mình đai khơi nè mà ắt đai khơi bọc sầm át ấy ở át là bóng sả hay nè cháo cứ cháo là bóng sả lá bà nâng nơi hàng cầu nơi hàng chương trung hàng lạnh cháo sầm rám sân đà rốt lơ sơ châu riêng ắt bàn đi vì bùn miên lơ lại đang mùi khâu phía mùi bà ai lấy đi khơi chăn tẹt bò nhà thô sẵn cắt chạng rải cáo mình tay chìm đến bài than mình đang mau bị khăn đai gọi giang mạch tế cứ ban một bật cần lấy chặt xâm ram ôi bình tật bình đầy hơi tiệt này chết nóng quạt của bà đài và chia chun chlong cắt nè để chlong cắt cổ của bà đài hơi sơ sa nó sơ liệt bẹ sa ba đa chlong cắt trôi từ riêng nơi sả lá nó có của bà đài ai lời này cứ chăn tẹt bò nhà thô mà tay bả than nâng cầm khôn bộ mồ sầm ram kia mà bật đây chạm mớ nè để trao sầm ram nâng quạt vô để trao này nè vô để trao này nè đặt mà đông pi bị tia chật nâng tới cho mà sát ba sụt bôi chui thái toan của mọi nhà từ bộ mồ sầm ram nâng chạy trao phong tới cầm khôn là lời này tam để đâm và kia chi diêm bộ mồ sầm ram vô từ trao nơi ti liên trao sầm ram đắm bay ban cả lộ mang cả lâu giang mách thăng cả lâu kết lối đôi chỉ giúp xa bó xa la rì tình yêu phong bánh chú mùi cọng hôn chẳng kì ai cam mà có bà mô xâm ra nút chia riêng bà mô xâm ra mà ban trơn vô tới đó thăng cả lâu kết lối nữa nó cho ba mình cho ba một toán đáp này tại kì bán bạp nhau cho mình lấy tù sạp nèm đó chẳng xâm ra có chia riêng bà mô cả lâu liên á có quạt châu bà mô đây chẳng dương mạch đại tên ai chai thế mạch vô thì châu là lấy tí thịa xa thiên nạ hơi nẹ để rư xâm ra quạt chạy
vô cái vô bài vô thông như ấy nó hói về riêng bài bên nắng và mô là ó mô ó hói mình mang bó còn nơi xoay bên trong này giấc dương đã nơi tam tè dương tư cạch chung tè dương bị bay buôn thẻm tè mà cả lại như có đã nơi prung prung nên tư kì miên là tiết kì miên ấy vô kì chuồng chun phố lan mỗi bay buôn nẹ đá nâng kì tình chun vô màu ấy của lâu lâu nâng lại nó còn làm sầm ram châu đó đó và dương tam đăng tới nè chẳng đó sầm ram vô ở hay dương đại là một cái dương như ban ca pia sầm ram nâng phong còn mọi nhà mò chạy vô cái ấy dương đây áo á nè anh mà trong ban cái muối soi pin một cái gì mấy bạn chẳng là mọi bóng ôn bị chia pro dương châu luôn phong ca châu sầm ram mấy khai nó khai và xa đăng xẻ với tập liền món đại nó ngày muốn trong khơi nhé nơi không phun tu là ca muối tu là ca pia ấy nâng khởi lục chạy sừng cát hay nâng cầm dụng chuẩn sừng cát đang đa rơi từng pleียง đó, sầm rám hô cho lú, bà quan mà đa rơi mà đó xe lú quạt sá đá ở lối cầm bờ xa sừng cát lối cùng ruộng mù thị sừng cát đang thở vô mỏ sá đá ở lối đó chẳng quạt đa bộ màu lại tăng tăng lục và thiên phum tu là ca tăng lục chạy sừng cát chẳng ra cầm dụng chuẩn bộ màu tại nâng miền và thiên là ca mà tiết đâu có nơi tại chào lên chân tiết thì rằng mấy cái vua ca bỏ bốn bài gì mà khai chiêng bốn mà lẹp liền thì bốn nó xe lưu và chẳng bỏ bán này chẳng là cam thi mà tại bộ rõ nó cứ như dây bình đi như dây bình nô rì con tháp na đó là bỏ miên chú này nhà thô xa mặt cách cái xuông tháp bán riêng do tháp bị bán đám bây đọc dài rồi mình nhắc nhau này dễ rướng bánh há sạch bật để bộ sạch chụp đất nhà thó chuột chuột lấy ụt lấy và chia bờ rót xong cho ruộng hoang, bánh hà có một lưu, bánh hà khơi khnó, ấy ấy nấy cứ cho ruộng hoang nằm bấy ao, ăn, phòn được hiệp được không người đi từ này không bình, mùi tiết nơi trong khơi nhờ sạc cam một hiệp, spin play sầm rau, spin play sầm rau nấy cứ ban sách bị khẳng cao màu khẳng lệch rưu khẳng cao ổng spiên nâng lãng tích phá lợi trong tầm mơ bị sạp đá môn trong sai mà đó trong tầm mơ khơi nơ lùi phá lợi có ổng spiên khẳng bông hay nâng khẳng cao spiên là khẳng sạm đáy nhưng tầm bị lệch tức là khẳng sạm đáy là lùi bố miên để bố sách mùi cả lãnh đập sách mùi thơ cho ra cho tầng chút tầm phá lợi nâng cứ tích tí ở chẳng khơi nhờ xa lạc khăn chứ bàm bờ quạt miền màn trầy ca giả lây kẹo mì cung khăn nâng cầm lăng màn chia ca pia khăn sẵn cát khơi nhờ chút chùl quạt màn bàn chạc xu đôi mà chạc đào kê tê quạt miền xì mong quạt miền ạch xì mong dọt tới chút chùl nơi chung bình những vùng mù lăng chia xét khăn hàng bông vòng mồ hay là hàng bông spin nó cứ khơi quạt chuột chuột trong bàn khơi gà bị sập đá môn hay bờ miền bông bông bị chưa bờ rót dương chòng cắt hay là khơi thả cá chuột chuột luôn nơi là o và sa tê muối có cá chuột chuột là lùi lang bên nhá chui tu sập mà prap phong và bị pro cho nó quạt chuột chuột hỏi quạt bàn tam đan thả lan đập tiền dục đại ca chu chu là mình toàn rừng móm là lui làng bình chẳng miền bóng của ông nan nơi bọn nó ai đắng dùng tù sạp mà dùng tù sạp mà ông bị khang phải thay mây chia bộ rốt nắng nữa không phải thay mây nát thế phải thay mây áp rồi sân cắt phải thay mây khai mà ra cả sư thàn miết cực cùng nâng chai chai sạch cố không phải sở thom mà chết mùi rồi phía rồi ไคมาร่ากะสถานมีลวกสัจโกขมายได้มีคุณภาพสแตนดาร์ดมีอนามัยตรึมตรึงรสชาติฉงั่นเลิศพิเศษโกดอเตติดไคมาร่ากะสถานบ้านผลิตสัจโกขมายจึงจำดาวกะสถานตัวคลุนในเขตบัดดมบงฉลองกัดบัดพิซซ่าขนมกาจึงจำโกจีจราญชนำสัจโกน้อมจังปีไคมาร่ากะสถานมีคุณภาพขั้วได้สมบูรณ์ตัดดาวโปรตีนวิตามินหนึ่งสารเทียดไรจีจราญประเภท ได้จำนวนดอกสุขภาพระบบโลกเนี่ยพิซซ่าบ้านครุบไว้ไฮ
thèm ra cả sự thàn miến bọt đồng nâng lộ rí nơi sạch cô khám ai xuất mùa rồi phía rồi dạ xóm nâng lúc đẹp tình dục từ phơ mục mà hộp của rút bộ phết tam đồng rơi cả nị dây bị đồng lại vĩnh cảnh tại bì xe xóm rạp lúc đẹp miến bọt đồng nâng lộ rí nơi phía lịch xam sắp ra mùi xam sắp ra bì bế phá lơ bê tông phùm khắp ba đồng rầy xong cắt cả cạp bí khăn phô sàn chơi ở rít chân thân y phnom phình tùm nẹ tùm nông lấy tù sạp xôn chất sập răm phí sai sập cà rê răm bầy xôn cao sập bầy cao sập mùi cà rê răm bùn quam trô khai mạ ra cả sẽ thàn cứ quam trô cả sẽ có chiệt khai mạ ra cả sẽ thàn cứt bì sốc cập hiệp chia trong bồn bì khăn bạch thamay chia bồ rọt nâng nâng bạch thamay nát thơ bạch thamay áp xoá rồi sân cắt bạch thamay khăn ba mấy Cắt bệnh mấy ra, spin bệnh mong ngon luôn à? Ba. À, lúc chưa bọt, lúc mua ấy, lúc tu sa mau, lúc miên non ở vậy đây nè. Ba, dùng một khi đòi xa dọc thái, dùng thôi dùng nà mò thư ca. Vì rồi thằng ca nâng mò thằng lệch mò thư ca được thật mạng và phía trả nú. Cứ nơi rồng vu, vùng mù, ở đây chúng ta có thằng ca nâng cư như ta. Sạch cái bốc hay cái hít khóc á, nơi một cái thàn nó chênh mò nó cứ vậy tới nẹ đa dùm át, nó chê thật dùm át tới nẹ đa chê thằng có, dùm có là hốt chẳng á nè. Rồi bánh tức đứng vì hi rô, hi rô, đó một hàng gà xăng, hàng ấy nó. Rồi đó bê liêng, bê lấy chẳng mò lịch, lâu nâng mà chẳng hiền, lịch được hàng mục. Còn lại nhà lộ tùm non gọi nó cứ sất thật sạch lục mà lưu thì chạm lớn nữa hả? Bà, trong chim tàu tư sạp đà môn trong khơi này hay anh nắng kể nó đây nơi khăn ông sẵn cắt ở bệnh mây khăn cho bà một bơi rịch này phòng bình nhỉ? Cho đầy bột sạch nâng, đầy bột sạch nâng nơi khăn ông đầy khai cả đá rứ gọi đầy rịch này phòng bình của rịch này phòng bình ai đóm ạc ba này gần ạ ba rịch này phòng bình áo bật đầy bột sạch nơi tam phơi chế lịch bì cho nơi cô spin phải chấm bóng kháng sáng đáy nâng mạch cầu mặt bệnh rưu mũi có bọc hai cả đá lục đăng đấy vừa tam mưa tí tăng cái lại nâng cứ đây khang sân ca tệch thăm ấy rục chấn bọc hờ khăn xoa một bơi rịch trình hình bơi nhuận bà mạch ọt bật mà nâng đáy bọn vì bánh tay đôi chiếc thai môn nhông khơi anh kia thư là bọn bật mạnh tích đói khơi anh bài quỳnh เสียงสมงัดยืดอัดดังเลยว่าไอ้เฮ้ยยัยตื้อบ่าเพี้ยเฉินนั่งคือกำลังไปเชียร์กาเปียมันนั่งนะทางลูกชายสมกัดกอดจานแต่เชียร์ทางกำลังกาเปียนั่งเอาสมอาสังตลอดไงยัยปีกาสายไปหมดตามโยมมือวิ่งอาเชียร์ไปจับเพื่อเกียร์มวยบานที่รถบ้านนั่งไงกูกะเฮ้ยบ่าเปลี่ยนเพลียงบ่าวไอ้จีเมา บ่าใส่ๆวิ่งเฉินคือเคลียวพลาดจังแล้วนะเวอ๋อเวดูคลั่งบ่าๆนั่นไงไอ้ชีวิตเซ่นน่ะอารมณ์วงมูลเจิงมองนั่นคือก็ฮกไอ้กอดไงมันเพิ่งจะหมอบรรทายนั่นแต่ก็ฮกจังเวออดเมียนโดยท่าใหญ่ตื้อคล้ายกับเธอมาสะอาดโดนกอดจุ๊จุ๊เวมันโดยจะพี่มนต์นั่งเต้บรรทายเวมันนั่งถือไม่ดอมนอสายนั่นนะบ่าบ่าไม่กวนบ่าเชียงมันจุ๊จุ๊นั่นนั่นไงยงคือเยอะแยะสักไงใหญ่ตื้อ quạt thớ này quạt nhảy tay chai sừng cá thôi nâng cầm lang kia cà phê rôm nâng ở tiệm cầm sạch ra rót ba này rót ba bọc khăn sừng cá nâng quạt chỗ thơ tăng bị phơi tăng thơ ấy nâng thơ hốt còn tai phía trán mộc tia bọc chưa tô rót nâng cứ quạt ớt sau cho chất tục nặng màn để xong bây để sạch kia màu nâng quạt nơi miền đi đấy đó không nắng đọc chưa tô rót cho rôm mất đôi không vậy phơi chỉ lịch pi nâng lấy cái thứ phơi sừng cá cho rôm mà lấy cho rôm phong chưa tô rót này nóng nên là cho là châu rùm vâng à hồi đó là làm đực nâng khơi ra mẹ khá quạt liêng làm quạt cổ quạt ấy cho bà lọt đó nè và ta đó là mẹ khá tới cô quạt chi chìa về dây tới nhóm chì dây cao mũ lũ ra rương luôn anh để khôi lưu phơi khôi lưu phơi khá máu à khôi lưu phiến đó nè bà vì mình hìa đó về hìa hơi quạt thơ chua chua là nó có tới bạn nơi sau đây nó đang ngẩn ngơ hay bị chia cà phê và lâm lang rồi gọi hai thứ bay như thế kia nó muốn đọc nè nó vậy đặc biệt là play spin nó vô được chạc lại của học kiên kiên nó khổ này
ហើយបាទនឹងឯតឡបងប្អូនជាពលរដ្ឋទាំងអស់នឹងចូលរួមមកបានមើលទៅវាយទៅអ្នកអ្នកធ្វើបង្កឲ្យមានបង្កឲ្យខូចហើយនឹងអ្នកធ្វើវាមិនដូចអ្នកបំផ្លាញហ្នឹងទឹកចិត្តអ្នកធ្វើហ្នឹងក៏វាមិននេះដែរពីព្រោះអត់ដឹងស្មៀបគាត់ផងហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបើកវងកញ្ចក់បន្តិចក្រុមហ៊ុនដែលធ្វើអាជីវកម្មខ្សាច់វាមិនទើសស្អល់អាណាទេ ប៉ុន្តែសុំឲ្យបានប្រយោជន៍ហើយជួសជុលថែទាំអនាម័យបរិស្ថាននិងថែទាំផ្លូវសាធារណៈផងពីព្រោះលុយនឹងលុយទាំងអស់គ្នាមិនមែនលុយតែក្រុមហ៊ុននឹងទេបាទថ្លៃមួយទៀតផងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ប្រើពាក្យប៉ុណ្ណឹងបន្តិចព្រោះខ្ញុំឃើញពេលដែលគាត់ធ្វើអាជីវកម្មដឹកហើយគាត់មិនចេះឲ្យពើហើយមិនដែលឃើញថាក្រុមហ៊ុននឹងមានក្រុមណាដែលសម្អាត ជាមួយអាជ្ញាធរឬមួយក៏ក្រុមហ៊ុននឹងឲ្យលុយតែអាជ្ញាធរយើងអត់ដឹងបើមិនឲ្យលុយតែអាជ្ញាធរបើអាជ្ញាធរមកធ្វើក្រុមហ៊ុននឹងយកតែប្រយោជន៍អញ្ចឹងក្រុមហ៊ុននឹងគួរតែមានក្រុមពេលអ្នកយប់អ្នកឯងដឹកពីម៉ោង ប្រមាណយ៉ាងយាយទៅទៅកូស្គៀនបែបសមរនៅខាងលិចឃើញមានមួយកន្លែងនៅខាងកើតហ្នឹងយើងឃើញគំនូខ្សាច់ដល់3-4កន្លែងសងខាងអមហ្នឹងហើយបាទហើយវាមិនអាចធ្វើបានស្អាតល្អទេបងអើយដោយសារតែដឹកជញ្ជូននៅតែមានរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងធ្វើម៉េចយើងអភិវឌ្ឍទៅបងប៉ុន្តែ អ្នកដែលទទួលរងកម្មគឺឃើញបងកម្លាំងវិជាការពារជាពិសេសហ្មងខ្ញុំឃើញរាល់ថ្ងៃគាត់កើបបងហ្នឹងបាទហ្នឹងហើយគាត់មុនឃើញខណ្ឌឃើញមន្ត្រីទៅរួមបាទខណ្ឌទៅរួមនាំកម្លាំងជាមួយនឹងឡានឡានឡានបាញ់ទឹកហ្នឹងបងជួយជួលផ្លូវអីហ្នឹងឃើញខាងមន្ត្រីខណ្ឌដឹកនាំការពារខណ្ឌមកបាទហ្នឹងហើយសម្រាប់មុនហ្នឹងការជួយជួលផ្លូវលោកភីការជួយជួលផ្លូវយើងគាត់ ផ្លូវកស៊ូដល់ពេលគាត់ជួសជុលដាក់កំទេចថ្មដាក់ស៊ីម៉ងត៍ហើយស៊ីម៉ងត៍វាមិនមែនមកយប់មួយថ្ងៃរឹងទេណាអត់ទេគេចាក់បើគេចាក់ប្លង់សេទេណាមួយថ្ងៃគេបាញ់ទឹកពីរទៅបីដងដើម្បីឲ្យស៊ីម៉ងត៍នឹងខំគ្នាធ្វើផ្លូវយកស៊ីម៉ងត៍ទៅបិទផ្លូវគឺសម្ដានចិត្តរបស់អាជ្ញាធរគ្រប់លំដាប់ថ្នាក់ហើយដែលប្រើឲ្យមន្ត្រីកម្លាំងវិជាការពារមក បិទផ្លូវយកស៊ីម៉ងត៍មកធ្វើជួសជុលហ្នឹងគឺសម្បត្តិភាពរបស់គាត់ដែលគាត់ចូលរួមហើយជាមួយការបំផ្លាញរបស់ក្រុមហ៊ុនដឹកសាច់នោះប៉ុន្តែដល់ទុកយ៉ាងតិចក៏បាន3 ថ្ងៃឡើងលើដែរបានស៊ីម៉ងត៍នឹងខំជាមួយកំទេចថ្មដែលយើងដាក់នោះណាបើយើងចាក់ហើយយកឡើងក៏ដឹងថោក៏ដែរហ្នឹងអស់តែលុយហ្នឹងអស់លុយរបស់អាជ្ញាធរហ្នឹងឬមួយក៏ខាងក្រុមហ៊ុនគេឲ្យលុយមកអាជ្ញាធរមកធ្វើយើងមិនដឹងឃើញអាជ្
chư tí tới. Vì mua phlâu nó dương phở bẻ đái nè, dương chênh lôi đái nè, vì chư bọt chênh lôi đái đó. Tình tầm đinh bằng pun. Ba, phở bẻ sang bằng pun. Phở bẻ mà tô, phở bẻ lán sẽ pun đó. Ba. Đôi xa phò miên phải chi chôn dương ông bị ấn có bong phun phải chạm khai mà khai bây mớn á nè. Bong vật tâm mà chạm nắm bùa sai sắp mớn á nè. Chồng chi bình đi chạy cam ấy chẳng. Đò chi vật cam ấy kết biến bởi giáo cho ấy lôi vô bị khá nhông tới nè. Khá nhông dây khá hay. Ủa nó ngươi con sạp nè. Mà đây chẳng nên bẹp phò nhà thô mươi. Thông. Hay xong mấy bong phô ôn phải chia phá rốt nâng nê tam. Chạm phá lơi nâng có chô rùm phong. Ủa lơ phá lơi dương mình phơ bán đi. Bàn tay chẳng chạm phá lơi nhông khơi phá lơi nâng cực kích á. Lúc thiê tè nâng mà đông nông à. Và thì hôm nay càng khóm thì tiết đó bọn tay chlong cạt bà dương mơ bà chlong cạt làm nắng bà dương phương nào vì cô spiên nâng tay là hốt đò thay gỡ bà anh chàng phá lời vĩnh cứ ẩn miên tâm đồng việc khóc trọc ở đây việc khóc tăng vì cao môn thư tổ bổng á vì kết thạc ở đây để nơi sang khám phá lời nâng có thư sầm nặng có thư tẹt chân tới vì hìa màu dẫn đó bọn đó chẳng lúc áp cô có hôm sang khám phá lời nâng ở hai và hơi khơi cầm lắng thứ đây cặp rơi cặp sao cặp ấy đây phần tai về nơi tai mình thôn cho môi nâng đây ấy nâng thoa một chiếc đây về nâng máu bổng ngày nào môi lúc thì anh pin nhẹ khá nhỏ na
chăm chăm tới chùa bục thì anh lại đi spin về mong đi nâng tới đó là Tiger tới lọc mà vinh từ màu chun riêng cho tha bị bà cả xuông bẹo còn à nhà thô khét cả đào à nhà thô riêng tình yêu phụng bình à nhà thô mù than màn trái bẹo còn bàn mờ trong khơi nhá lời nâng mối ấy lục thì anh dễ trong dễ cho chắc pi đồng vùng mù khẳng cao spin về mong tư ở toàn đó lại phơi nắng quạt phứ ăn miên thì chạm phơi được thì ai dễ thở rồi lẽ bị phơi tới cho lại ấy hơi lán con mấy chơi chơi và hơi dễ bị lán con từ nữa mà mấy con lươn nè hơi một tố tập phơi đít đang ở chỗ lại thở rồi thở rồi chẳng bàn nhom ăn cơm ba chẳng bàn nhom gì cứ lo máu tha bong phaôn stray stray á pi để chi mà tố tam phơi na đại mưa tới làm thùng thùng quạt thui trả chó công iro nè thiệt khao đây cua châu lan thấy à cua châu lan con khỏi à nè lá bạc lan ở thủ của thời ti mà cha lan ở thủ của thời ti buộc bị cua mẹ châu bị mốc đi lan tới phốt bị cua châu à con khỏi buộc con bị bị tròn nó từ đó khỏi rồi muối có đua là lơ lơ nữa à lan khỏi bia lại ta đập chùm riêng rưu mùi cả lấy chắc cả lấy kia rưu mùi cả lấy lùi mơ sấy xa át ấy nó cần của ngạc tiệt bà phơi nó trong dây phơi tích lục thì ai cũng toàn át nè hay chăm chui thay một thoi trong bố tẹt nơi phơi nắng nè rồi vũng mũ thằng cao spin phê chùm mông mà đông nắng á miên lù tê Lucy Antioxidant chỉ thức xâm rạp tự tuôn tiên đòi lọ bóng phốt đầy cực ní mà ai khoa bàn miễn xa được thiệt rai lọ nên cũng là thiệt phú rồi hốt tất đòi bằng buồn trời chắc bàn sau có thiệp lọ xâm rõ sát sát xong chỉ ra rớt tất bởi sật Lucy bà miền lù tê nhóm khơi nhá ăn miền lù tê hãy đòi anh chàng phơi thật lẹ xa chắc cô đồ mục tía ọc chơi vì vô miền cả ra sang mùi Stella nơi kháng xa đám đáy nhóm trọc khơi nhá quạt về tập lâu châu từ cả sang quạt thì quạt miền chui chủng chế như thế nhom khơi nhá, còn man cả sang nơi nóng bây chấn à nhà thô quạt ăn miền chắc không bị sài, mình tây mình ti xa thiên nạ ca riêng thành đi phong pin, bờ đại chi mù than bò dương rư còn mình tây mình ti xa thiên nạ ca khai cả đá đại chi mù than bò dương kết dạng mấy, thơ pleu ăn miền thì chạm pleu, thơ pleu ăn miền lù tất đọ này chạm pleu thở đây thế là ăn miên bị na cay tiếng mà cha tia ăn vô chất tục đại châu luôn phong mình tây ăn vô ăn chùm rung ao cầm hôn đập đầy đập sạch nâng và màu tránh mà cha tia ăn chơi là vì là vốn chấm tập liêm mắt đó thôi lời nằng nắng ăn vũng mũ khang sam đáy khâu lời ra đó tâm nằng bà đôi lúc thì ai thấy tập liêm banh hô là hay là hâm từ đó càng cao tia lũ cường sầm nằng ấy nhóm tư nhất vui trong tư miên mà đại mấy cái nhóm bong cái nhóm nơi quật về quật cô được tân bà đừng cắt về cái mấy nâng hơi từ cao tới á mình đang dàn mấy thưa pleu thấy mà pleu nâng món ăn miên chả ăn pleu hay pleu miên thông mà màn hay lan pleu nâng á lan từ bờ bắc á pleu nâng á ba hay mau gặp phong thái brazil đúng á đập tầm đinh từ mau pleu nâng còn từ nơi thông thông mà nâng bạn thấy thơ pleu nâng môi trong tôi ăn miên xong đà ăn miên kết ẩm pi chặt khổ bị say hai nỉ hay cá lăng chụp bùa phải chưa bớt khi mơ tới đưa ăn miên chẳng ngờ lúc thì ai miên ở bên thay em tiết á của dương trong mà máu đá chứ mà bằng nó ngay là nó không po chưa phải sẽ chưa bớt rót nữa nè tôi có thử đại miên đầy lô nó tuột tuột nắng á mà đại quạt từ đại chặt đây thay chỉ phải sẽ cả lạnh khá bồm sạch cho nó có chạm đầy sạch nó có chạm nó cứ miên quạt cài phơ chỉ lưu của con lưu tục ở hào chứ quạt chạm lúc ở hồi đó là tang xong có chạm đang chỉnh lưu ra tiệt chẳng hết á nâng mùi mà hơi phía trớn đây đây tùm nê nâng cứ chia vào ca mùi đá bằng co nơi à sạch hiếm mà lưu trang phơi nó phía trớn cứ đây quạt tay nhớ miên mà chạm nó thay tòm chẳng hết bỏ nâng ai khơi trơn cái lại ba khơi trơn cái lại đời xa chứ miền mình toàn miền nẹt na mau nơi trơn thì chẳng tam bất lợi nứng thì tập bốn nó vừa sát mình tên đó lợi nứng vì đó thân nặng nặng cao mũi anh chẳng dùng châu ruộng được ngọt nếu không nâng ai cầm ráp cả sầm a thôi nâng cả thẻ toàn lợi làm bay dương được ngọt nia nữa bỏ ba tỏ quân ngày khỏi chụp nét tiết hay dương đi quân sáp na tẹt
tiếng bị chia rót tiếng nhà thô tiếng bản trai bẹp bòn hơi cả xuông bẹp bòn đi do tha ban lư chui chìm rung cả xuông bẹp bòn chui chìm rung nhà thô phong cùng tha lao ơi lư nông học con đó nè mẹ lìa ba cùng tha lao ơi lư nông tập lư chia lịch pi đi từ ni phong bình pi pi là cá các bác nó từ vùng bù phèn rí có miên khleng có miên đầy đại tinh hao mình toàn phơi sầm nong mình toàn mà ruộng nơi ấy nó cứ có đầy độc mai độc bầy miên này cho pi cô spin phải sầm bóng từ pleasure chân thay gờ bỏ ấy phải anh say nào nó có mình tích đây đây lâu sao cháu có mình tích đây phần tay mình đang thơm mạch bọn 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 chia bọn bọn dương mình miên xa mạng này hỏi ơi anh nhà thổ dây đó xa mạng phía bọn nhà thổ bình anh nhà thổ phùm không dừng cắt sọc trong khăn hết bờ phùm anh miên xa mạng phía phép tớ mê không rưu có cháu dừng cắt tớ cháu dừng cắt mê không anh miên xa mạng phía phép tớ trong phép tớ sọc phép tới khăn tới hay bậc trong bậc xa bậc chung chùm rung áo cả nạ áp bí bà khăn trong sọc nâng chùm nạc ca cơ quan đánh cháu âm phá lưu dương mình chùm rung và chia bà rốt rư có đất nôn màn trây thơ mách áo bí xa át bạ than là ô sập phoan là phiếp nơi khăn mù than bà dương hay bậc khai khai tế hả lấy nâng à bị ba rong khai chở nè, từ tua bẩn tóc hay mình ti, nơi không khai thì mùi mũi miến đó, mình ti ba thàn, mình ti sa thiên nạ cá, mình ti tê son, mình ti niên nia, mình ti na bẹp con, từ mờ phong, lớp lớp chia lịch pi cái phong à, vừa chu lấy chạm xuôi, ở vây là nơi sau một lu, tam mục rong chạm hạ kia, nơi than mùi chân luôn, đây mà sát, chuẩn luôn quạt phơi. Lớn mấy lúc thìa mấy bà chưa bà rốt nâu sẽ cắt phế thầm mây khăn cho bàm bơ đi tình phong bình bàn để dây rừng xe biên phế thầm mông từ đó kháng cao xâm đau từ phơi thay gỡ cái hai thập phơi thay gỡ là anh từ bọn canh phế ai như thế mơ kháng ná khai cả đá là cô nâu đi tình phong bình mơ anh chào ông phơi nâng phế say ấy nâng tốt giam mách anh chào ông phơi nâng mách mục tiêu chia bà rốt cho ruông giam mách bờ dương nặng đất nôm khai sọc trong khăn khung sẵn cắt phùm mình miên ca này nôm ta lưu bà chìa bà rốt cứ có miên ca cho rùm bóp bóng ôm bà chìa bà rốt bà ổn dây chả ơn bó tha nhóm ấy ná chè chiên tại thọp một trái chả đấy nà ổ côn miếp đi ไคมรากสถานมีผลิตกุ้งนึ่งใจใจใส่กุ้งขมายสระทอมจีดบุยโรยเพียโรยไคมรากสถานมีลวกใส่กุ้งขมายได้มีคุณภาพสต็อกดามีอนามัยตรมตรึงรสชาติช่างง่ายเลิศพิเศษกุ้งดอกเตยเตี๋ยไคมรากสถานบ้านผลิตใส่กุ้งขมายจึงจำดาวกสถานตัวคลุ้นในเขตบัดดมบงลองกัดบอดพิซซ่าขนมกาจึงจำกุ้งจีจราชนำ ไซโก้น้อมใจปีไคมรากสถานเมียนกุนภาพขั้วได้สมบูรณ์ตัดดอยโปรตีนวิตามินหนึ่งสารเทียรายจีจราอุนประเภทได้จำนวนดอกสกปรกประมาณโลกเนี่ยปีศาจบานครุบวัยไคมรากสถานเมียนบอดดมหนึ่งโลเรียในไซโก้ขมายสดมวยโรยเพียโรยสะสมหนึ่งโลกเนี่ยตึงยกตัดเฟอร์มุกมะฮบครุบประเภทตามดมร้อยกาในยี่ปีดมหลายวิ่งกันตายปีเซสสำหรับโลกเนี่ย เมียนบอดดมหนึ่งโลเรียในพิจเลยสามสปรมวยสามสปรมปีเบย์เพลย์เบตงภูมิขบ้าดมไรสองกัดกากาปีคันโปสันเจย์เรจิตนีพนมปุ่งตุ่มเนื้อตุ่มน้องเลยตุ่มสับโซนจัดสปรมปีสายสับกะเร่ปรมใบโซนเก้าสับใบเก้าสมุยกะเร่ปรมบุญคอนโทรลไคมรากสถานคือคอนโทรลกะสิโกจิตไคมรากสถาน คือปีศกเพียบเจี๊ยจำบอง
ានសារធាតុរ៉ែល្អនិងកម្រិត pH ខ្ពស់រហូតដល់9ចុចចង់បានសុខភាពល្អសម្រស់ស្រស់ស្អាតសូមជ្រើសរើសទឹកបរិសុទ្ធ Lucy អូបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឆានធ្វើប្រមូលសិនអាយបងអំយួយណាទាំងអស់គ្នាចានេះអូយចាប្រភេទអានេះសាច់ VIP សាច់ឆ្នោតតែមួយសាច់ទេហើយសាច់វិក្រាស់ល្អគីឡូយើងពាក់បានគីឡូ70គីឡូចុះណាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាពេញពុំពេញឆ្នាំប្រភេទ Grand Prada អញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់ចាំបានជាមួយនឹងអាយបងប្អូននេះអ្នកទាំងអស់គ្នា Share វីដេអូ Like ហើយទៅសម្រាប់ញុំតនីជូនស្អាតខ្លាំងមែនតើចាសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់ចាំបានណាម្ដងវាមាន10ពណ៌ចាអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងសម្រាប់អ្នក Share ខ្លាយតនីជូនបងសាច់ VIP ជូនបងចាហើយសម្រាប់តម្លៃនេះពិសេសមែនតើ10អាយខ្ញុំគិតជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រឹមតែ 35,000 ទេឲ្យតែ10ខ្សែណាបងអស់គ្នា Share ខ្លាយលឿនៗចាអញ្ចឹងសម្រាប់ចាប់ពីដាក់ខ្សែឯងមានប្រម៉ូសិនហើយសម្រាប់តម្លៃនេះពិសេសខ្លាំងមែនតើអ្នកទាំងអស់គ្នាចាំបាន 100,000 អាយ 10,000 អាយចាប់យកពេកអរគុណច្រើនលោកមួយទាំងអស់គ្នាបានជម្រាបលាទាំងអស់គ្នា